Primeiru-Ministru Xanana Gusmão la konkorda ho pedidu Parlamentu Nasionál husu atu demite atuál Ministra Saúde, Elia Amaral, husi nia kargu. Xefe Governu Kay Rala Xanana Gusmão hato'o lia hirak ne'e ba jornalista sira, kinta-feira, loron 3 fulan Outubru tinan 2024, hafoin remata enkontru ho Xefe Estadu José Ramos Horta iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili. Xanana hato'o asuntu ne'e liga ho pedidu husi membru Parlamentu, liuliu ba bankada Fretilin, ne'ebé husu atu demite Ministra Saúde, Elia dos Reis Amaral, ho kargu tanba la iha kapasidade atu jere jestaun Ministériu Saúde nian. No Primeiru-Ministru prefere di'ak liu nia mak rezigna an duké hasai Ministra Saúde, tanba ema matenek barak mak hakarak sai xefe governu. Atu hasai ministru sira-ne'e agora, ha'u mak sai tiha. Tanba sai primeiru-ministru, ui, ema barak matenek. Ema barak dehan, "Ei, tenke ser, tenke ser, tenke ser." I tinan 10, CNRT kaer governu, la halo buat ida, na'ok de'it osan. Mas, ha'u konvida ita-boot sira, ita loron ida, ita la'o sukat kilómetru hira estrada, kilómetru hira mak halo iha Timor, no tinan 10 iha Oekusi, kilómetru hira. Mari ita kompara. Tinan 10 haree Tutuala to'o iha Bobonaro, to'o fronteira, tinan 10 haree Oekusi ba ne'e, ita bá haree to'o. Para dehan katak sé maka hatene gasta osan, sé maka hatene poupa osan. I aviaun mós sei halo auditoria, aviaun segunda mão ida, dehan katak primeira mão, kada fulan ratusan ribu ba hodi manutensaun, primeira mão sira, mantein bem ne'e. Pilotu sira kuandu ita para, halai hotu tiha. Tanba ta'uk atu responde. I ita seidauk haksolok, só haksolok kuandu auditoria bá haksolok. Tanba Madre Guilhermina, bá husu took Madre Guilhermina, kuandu rede sira bá be sarani tiha, fó bensa tiha ne'e, haksolok preparadu ona ka lae, tanba ha'u bá ikus fali tinan tolu mak ha'u bá, tinan rua liu tiha, tinan tolu ha'u bá, ai, tinta ida be pinta ne'e, ne'e bolu hotu, bolu hotu tiha ona. Ne'ebé, loos duni, tenke sai hotu. Loos de'it Ministra Saúde, ministru sira hotu tenke sai hotu, ikus nia, ha'u mós sai para iha eleisaun antesipada hodi governu uitoan ke toka malu ba. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.